wong Mekah boten enten sing ngenalno karo pangeran sing bener. Allah Subhanahu wa taala melalui surat Yasin menika paring informasi, paring warta dhateng kita sebagai tiang ingkang ngimani dhateng Al-Qur'an, ingkang mengimani dhateng firman-firman dawuh-dawuhipun Gusti Allah, pilih Allah menika melalui surat Yasin niki memberikan informasi yang pertama bahwa Al-Qur'an niki setunggaling bacaan ingkang hebat dari sudut pandang napa mawon, termasuk sudut pandang tata bahasanya, kemudian susunan bahasanya, lalu maknanya, lalu isi dan pesan-pesannya menika sebuah bacaan yang sempurna. Yang Al-Quran juga merupakan bacaan-bacaan yang sangat bijaksana. Al-Quran yang berfungsi saged ngurip-urip wong sing gelem mengkaji, memahami, membaca Al-Quran. Lajeng Yasin menika juga bukti pembelaan Allah terhadap Nabi Allah ketika status kenabian dan kerasulan Nabi Muhammad menika digugat kelayan orang-orang kafir Quraisy. Dan Nabi Muhammad menika anggenipun ngayahi pagesangan wonten alam dunya menika melalui bimbingan, melalui didikan, arahan Allah niki menjadikan Nabi Muhammad niku sudah berada di track yang benar, sampun wonten margi engkang lurus dan lebar. Artine jalan engkang dipun ambah dening Rasulullah itu adalah jalan engkang leres, yaiku jalan-jalanipun tiyang engkang sampun ngrumiyini Kanjeng Nabi, inggih jalan-jalane para rasul, para nabi sebelum Rasulullah. Dan Al-Quran ini diturunkan oleh Sang Maha Perkasa, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga sinten saking menungso kepingin jadi manusia perkasa, maka mendekat, memahami, lalu amalkan Al-Quran. Insya Allah akan menjadi orang perkasa. Dan Al-Quran juga sebagai Al-Haq, sebagai Ar-Rahim. Al-Quran diturunkan oleh Yang Maha Rahim, Yang Maha Kasih Sayang. Tentu sesuatu yang bersumber dari Yang Maha Kasih Sayang, ajarannya pasti adalah nuansa kasih sayang. Al-Quran tidak mengajar kekerasan. Al-Quran tidak mengajarkan sesuatu yang akan merusak tatanan kehidupan umat manusia. Al-Quran mengajarkan tentang tata nilai, kerukunan, persatuan, pemaaf, dan sebagainya. Dan Al-Quran sebagaimana kitab-kitab samawi yang lain, maksud diturunkannya khususnya kepada Rasulullah Muhammad SAW adalah litungdira qauman, untuk memberi peringatan, untuk memberikan sedikit efek jerah terhadap pelaku-pelaku pengingkaran terhadap ketuhanannya Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu memberi peringatan kepada kaum ma'ungdira abahum, yang kaum ini nenek moyangnya tidak mendapatkan peringatan sama sekali. Fahum ghafilun, dan karena nenek moyang mereka itu tidak diberi peringatan oleh Nabi, maka mereka sangat wajar ketika kemudian ghafil, tidak ingat, tidak mengenal agama yang benar, tidak mengenal Tuhan yang benar. Litungdira qaumam ma, Nabi Muhammad menika dipun paringi Al-Quran sebagai mukjizat terbesar dan terabadi dalam sejarah kemukjizatan ingkang Allah paringke dhateng Kanjeng Nabi. Niki Al-Quran kan mukjizat terbesar dan mukjizat satu-satunya mukjizat yang masih bisa kita lihat hari ini. Sebetulnya bulan nggih termasuk sing sampai hari ini bisa dilihat, tapi kalangan tertentu. Nggih, sing saged
sing saged mirsani bukti mukjizate Kanjeng Nabi pernah belah bulan niku para astronot. Bulan memang sakniki pun mboten wutuh. Tepakan ditepungno niki wonten. Tepak lim-limane niku tasik wonten. Kula mboten ajeng cerita niku mboten. Kula badhe cerita litung dira kauman Kanjeng Nabi niku melalui salah satu mukjizat yang Allah paringke dateng beliau rupane Al-Qur'an. Niku Al-Qur'an diparingke Kanjeng Nabi kejaba kangge damel mukjizat ugi kangge damel sarana Kanjeng Nabi paring bimbingan, paring didikan dateng umate. Tapi keleresan umat sing dikongkon Allah kon dibimbing niku umat sing duwe nenek moyang, duwe leluhur. Sing nenek moyang lan leluhure niki keleresan sampun dangu mboten pikantuk bimbingan para rasul, para nabi, para utusane Gusti Allah. Dangu zaman Nabi Ismail mawon, selepas Nabi Ismail meninggal sampai Kanjeng Nabi lahir dan diutus nembe wonten pembimbing lagi rupane Kanjeng Nabi. Jadi sangat wajar umpami nenek moyange wong-wong kafir Quraisy, wong-wong musyrikil Arab niki terus mboten patek ngenal Allah secara benar, secara baik, nggih mboten waget beragama dengan sae. Niki wajar. Padha kalih umpama enten teng mriki Indonesia. Niku enten kawasan utawa daerah di mana teng daerah kawasan niku mboten enten ustadz, mboten enten kiai, mboten enten ulama sing paring bimbingan terhadap agama, paring bimbingan dos pundi ngenal Allah, ngenal Rasulullah, ngenal agama Islam, ngenal tatanan lan tuntunane agama Islam, baik melalui hadis utawi melalui Al-Qur'an. Niki saged dibayangno kehidupan keberagaman suatu daerah sing modele kaya niku mungkin beda umpami kalih setunggaling daerah sing teng mriku kathah ulama, kathah kiai, kathah yang kasih bimbingan terhadap umat, terhadap warga kaitan kalian bagaimana mengenal Allah, Rasulullah, agama Islam dan segala perangkat syariat agama. Mungkin benten nggih. Nggih cara jamaah-jamaah ya mungkin beda. Cara ibadah-ibadahe nggih beda. Nggih. Jadi wajar ketika kaum musyrikil Arab pada saat Kanjeng Nabi niku diutus, niku keadaane niku jahiliyah. Ngenale Allah niku lamat-lamat. Ngenal-ngenal barang-barang sing leres niku nggih lamat-lamat samar-samar. Pola uripe pada saat itu yang mendominasi sing paling kathah niku yo apa jare nafsu syahwat, apa jare akal, apa jare adat istiadat, sosial budaya yang berlaku di situ, ya gue sing tenggo. Jadi doktrin utawi pedoman-pedoman yang mengenalkan mereka kepada sang penciptanya, yang mengenalkan mereka kepada sang pemberi rizki, sang pemberi hidup, mboten ngertos. Sejarah ngoten, sejarah ingeten. Nabi terakhir sing Allah turunke teng Mekah niku adalah Nabi Ismail sebelum Nabi Muhammad. Kalau secara tertib Nabi sebelum Nabi Muhammad, Rasul sebelum Nabi Muhammad, betul Nabi Isa alaihi betul secara tertib urutan Nabi dan Rasul betul. Tapi yang dimaksud teng mriki niki Nabi terakhir sebelum Nabi Muhammad sing Allah utus wonten Makkah niku adalah Nabi Ismail bin Ibrahim alaihi wassalam. Padahal Nabi Ismail niku lahir niku tahun pinten? Sampeyan pun nate miren. Niki tak dreske ngantos jam 11:30 tadi malam. Sampeyan purun ngringokke. Purun ngringokke? Oke. Nabi Ismail niku dalam satu sejarah niki saya baca biografi utawi napa sih riwayat hidup.
Nabi Ismail lahir tahun 1911 sedurunge Masehi. Meninggal tahun 1779 sebelum Masehi. Meninggalnya tahun 1779 sedurunge Nabi Isa lahir. Gampang. Sebelum Masehi itu berarti sebelum Nabi Isa lahir. Nek jarak kalih kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad itu lahir tahun 571. 22 April tahun 1571 Masehi itu Nabi Muhammad lahir. Jadi nek dihitung-hitung, teketung nau kalkulator barang hari kapora. Temenan sampean kula ngangge kalkulator segala. Berarti jarak antara Nabi Ismail meninggal dengan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad niku 2350 tahun. Ini dalam satu riwayat ya. Ini bisa benar bisa tidak namanya riwayat. Nggih. Tapi setidaknya kita ada riwayat, ada pegangan, kurang lebih segitu. 2350 tahun jarak antara Nabi Ismail dengan Nabi Muhammad. Jadi selama kurun waktu 2350 tahun itu, wong-wong Mekah boten enten sing ngenalno karo pangeran sing bener. Saged dibayangno, wong kula sampean kabeh bangsa Indonesia nembe merdeka pirah 70 pinten. Kurang lebih 70 lebih gitu ya. Tahun belum ada 100 tahun juga. Itu belum ada. Itu aja kalian Undang-Undang Dasar 45 tentang Pancasila, kula sampean kabeh pun boten patek mudeng. Niku nembe 70 sekian tahun. Iya toh? Nah. Jadi sangat wajar nalika bangsa-bangsa Arab secara umum, Makkah secara khusus, suku Quraisy lebih spesifik lagi, niku ora patek kenal pangeran. Niku wajar. 2350 ora nana sing bimbing nguri kanggal asuk dibimbing mbek embuh. Wingi pelajaran apa Pak Ustaz? Embuh. Kowe nembe wingi takokna kiye bubar. Apa maning karo 2350? Pelajarane Ustadz Bustami aqaid. Sifat wajib piro, sifat mukhal piro, sifat jaiz piro, wae rusul piro, wajib jaiz mukhale. Terus dalile ndi bae? Isih kelingan? Alhamdulillah. Kowe kapan kowe Ustadz Tomi ngajar kowe kapan kowe? Lah ya wingi. Astagfirullah. Ini beranalog, artinya madake bahwa menungso niku diparingi watak kelalenan. Nggih. Mulane alhamdulillah sisi lain diparingi keyengan juga. Kelalen keyeng baleni meneh, kelalen keyeng baleni meneh. Jadi kita menika saged bayang-bayang. Lah wong kok ora tau bolan baleni pelajaran. Saged dibayang. Kaya apa kilingane karo tuntunan agama, nek tuntunan agama mboten dibolan baleni. Wong sing dibolan baleni mawon gayane ngene kok. Gitu. Iku lagi dalam tataran ingatan mawon. Belum sampai ke tataran pengamalan. Wah, ruwet maning. Kon ngeling-eling pelajaran. Niku sak ruwetan. Kon ngamalno pelajaran sing dipelajari ruwet meneh. Oh, lah mulane Senin Kamis agen wutuh ya. Tahajudan ya agen wutuh. Duhanan agen wutuh. Wutuh ora tau aja kesenengan rika. Ora tahu kak, seneng. Maksudnya butuh ora tahu. Ora rubah. Laluwe-luwe kak sing ora tumbolan mbak leni. Ya Allah. Wes, kula teruske sedikit informasi terkait dengan riwayatnya Nabi Ismail alaihis salam. Terus beliau itu wafat niku meninggal ya. Wafat niku tahun pada saat usia beliau 137 tahun. Usia beliau itu 137 tahun. Satu riwayat.
Satu riwayat. Umurnya Nabi Ismail niku 137 tahun. Lahir teng pundi? Nah, lahir di negeri Sam atau Hijaz atau Suriah Raya atau Suriah Palestina. Ngeten. Negeri Sam. Negeri Sam niku meliputi satu Libanon. Dulu dikenal negeri Sam, tapi saat ini karena sudah ada yang namanya istilah apa sih? Pemekaran. Orang pemekar negara, orang negara tok sing pemekaran RT ya pemekaran. Sementing aja pemekaran perut. Nah, pemekaran perut ya. Sam niku meliputi Lebanon, Palestina, lajeng Suriah. 3 negara ini dulu dikenal dengan istilah satu negara saja, Syam. Makanya kadang-kadang, lah jare Syam Suriah, jare Palestina, leres sedaya, mboten enten sing keliru. Karena Syam itu nama istilah negara dulu. Setelah ada pemekaran kemudian dibagi-bagi menjadi 3 negara itu. Jare Palestina lali-lali kang ngomong ka Suriah. Apa dul mukti sisan. Gitu ya. Seperti itu. Lahir di sana, di negeri Hijaz atau negeri Suriah. Ya, Suriah itu ya Syam itulah. Terus meninggal wonten Mekah. Meninggal wonten Mekah. Lahir di Hijaz atau Suriah atau Syam. Sampean bilang Syam ya Suriah, Palestina ya Syam, Libanon ya Syam, betul semua. Meninggal di Makkah. Dimakamkan satu riwayat di Hijr Ismail beserta di samping Dewi Siti Hajar. Siti Hajar niku teng Hijr Ismail. Hijr Ismail itu tempat di mana dekat Ka'bah. Niki sing pun perso wakaji fikri, wakaji tuwa, wakaji radho, wakaji bintin. Rikanyong urung wakaji muklis ya, wakaji muklis juga sudah pernah lihat. Saman mboten kepingin? Nen? Saman mboten kepingin weruh Hijr Ismail? Tapi kepingin mboten? Kepingin ya. Nggih teng gambare riyen mboten napa-napa. Teng gambare riyen Madul Moin. Niku nggih sami mawon Hijr Ismail tapi gambar. Niku sing melengkung sebelahan kelayan apa? Ka'bah niku sing melengkung. Nek makom Ibrahim sing didamel kurungan kados kurungan manuk nika makom Ibrahim. Makom itu bukan berarti kuburan. Nggih, karena Nabi Ibrahim disemayamkan tidak di situ, di kawasan Yordania. Ngendi maning jare Yordania ya. Ya karena tepi Laut Merah. Nggih bersebelahan dengan Palestina juga. Niku dimakamkan. Wah riwayatnya panjang juga nih pemakaman Nabi Ibrahim. Pun Nabi Ismail juga lah waktu nentek monggo. Nabi Ismail niku terus niki satu riwayat, tapi di riwayat lain seperti riwayatnya sahabat Ibnu Katsir dan sebagian ahli riwayat Islam niku menyatakan makam Nabi Ismail adalah di sebelah Hijr Ismail, sebelahan makame ibune Siti Hajar. Ngoten nggih. Terus Nabi Ismail niku punya gelar. Gelarnya Nabi Ismail